Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv daux gaux bun maaih cong-mengh hiuv duqv Tin-Hungh. Fai gorngv daux gaux weic bun mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh, bun mbuo haih zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih mienh camv nyei mbuo daux gaux oc, mbuo daux gaux zoux haaix nyungc? Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc daux gaux ganh nyungc nyei. Pou-tong nyei mienh daux gaux nor, bun naaiv yie, bun wuov yie, tengx naaiv tengx wuov, baamh gen nyei ga'naaiv. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaic mbuo buatc taux gorngv taux daux gaux nyei jauv. Daux gaux naaic bun mbuo maaih cong-mengh zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Daux gaux weic bun mbuo mv daan gorngv hiuv duqv Tin-Hungh ganh hnangv, hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, hiuv duqv Tin-Hungh tong taux ninh waac Ging-Sou. E^fe^so Sou da'yietv zaang 15 yiemc mingh taux 23 yiemc. Hnangv naaic mbuo juangc jienv doqc Ging-Sou oc. Weic naaiv, yiem yie haiz liuz meih mbuo sienx Ziouv Yesu hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh, yie maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Haaix zanc yaac daux gaux, haaix zanc daux gaux yaac jangx taux meih mbuo. Yie tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Tin-Hungh, njang-laangc nyei Zaangc Diex, ceix Singx Lingh bun meih mbuo, ziouc bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac laauc yaangh bun meih mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Yie tov Zaangc Diex koi nqoi meih mbuo nyei hnyouv, bun meih mbuo haih hiuv duqv ninh nyei njang, ziouc hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih, bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc. Yaac bun meih mbuo hiuv duqv ninh nyei qaqv weic mbuo sienx ninh nyei mienh za'gengh hlo haic. Naaiv nyungc qaqv se fih hnangv. Giduc daic mingh mv baac Tin-Hungh longc bun Giduc nangh daaih, yaac bun yiem tin-dorngh zueiz jienv ninh nyei mbiaauc maengx wuov nyungc domh qaqv. Ninh bun Giduc zungv gauh hlang jiex yietc zuangx gunv ndaamv-lungh nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, zoux hlo gunv sic wuov deix yietc zungv. Yaac bun ninh maaih mengh hoc gauh hlo jiex, maiv daan yiem naaiv gitv lungh ndiev hnangv, yaac yiem da'nyeic gitv. Tin-Hungh yaac zorqv maanc muotc hietv Giduc nyei zaux-ndiev paaiv ninh zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, gunv jiu-baang nyei nyungc-nyungc. Jiu-baang se Giduc nyei sin, yaac zoux bun Giduc dunh yunh nzengc. Giduc se dongh bun nyungc-nyungc dunh yunh nzengc wuov dauh. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, juangc jienv mangc muonc Ging-Sou oc. Mangc gaax, yiem naaiv Ging-Sou naaiv, daux gaux naaic, hnangv nor daux gaux, daux gaux naaic tov haaix nyungc? Ziouv Zaangc Diex, tov bun yie mbuo haih daux gaux caux meih gorngv waac hnangv Baulo nor. Yie mbuo buatc cing Baulo daux gaux, ninh maiv tov taux yietc nyungc baamh gen nyei ga'naaiv. Ninh tov oix E^fe^so Zingh nyei mienh zien-zien nyei hiuv duqv Ziouv, hiuv duqv Ziouv laengz nyei waac, hiuv duqv Ziouv nyei qaqv, hiuv duqv Ziouv nyei za'eix, gauh jienv jiex se hiuv duqv Ziouv ganh aqv. Ninh yaac mv tov Tin-Hungh bun dongh ninh mbuo maiv maaih nyei. Mv baac ninh daux gaux tov Tin-Hungh biux mengh dongh Ziouv bun ninh mbuo duqv nyei caux maaih nyei, bun ninh mbuo haih zieqv duqv. Tov Ziouv bun yie mbuo hiuv meih, weic bun yie mbuo haih hnamv meih, bun yie mbuo haih biux mengh yie mbuo nyei hnamv bun meih, weic yie mbuo ei jienv Ziouv nyei lingc, Ziouv nyei leiz zoux, weic zuqc Yesu Giduc ganh gorngv mengh mengh nyei, hnamv Ziouv nyei mienh ei jienv meih nyei lingc. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Baulo ninh oix E^fe^so Zingh nyei jiu-baang mienh hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo gengh butv tin-dorngh nyei zoih. Nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nzoih yiem Yesu, weic Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun ninh mbuo. Jiex daaih mbuo doqc taux yiem E^fe^so Sou da'yietv zaang da'faam yiemc taux 14 yiemc, mbuo buatc cing nyei gorngv weic Yesu oc, mbuo gengh butv nyungc-nyungc zoih, butv tin-dorngh nyei zoih. Naaiv se mv daan gorngv mbuo duqv hoqc jiex hnangv, mv baac weic zuqc mbuo maaih camv nyei sienx Yesu nyei mienh, mbuo ngorc lingh wuonh nyei hnaangx. Weic zuqc ninh mbuo mv zanc-zanc oix hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx. Hnangv Bide gorngv nor, mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc hnangv gu'nguaaz nor, oix zuqc hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx Ziouv nyei waac. Maaih mienh camv nyei yaac mv oix nyanc yungz lingh wuonh nyei lai-hnaangx Ging-Sou, zoux bun ninh mbuo ngorc lingh wuonh nyei hnaangx. Baulo ziouc daux gaux weic ninh mbuo, oix bun ninh mbuo hiuv duqv, oix bun ninh mbuo bieqc hnyouv, bun ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ceix fuqv weic Yesu Giduc bun ninh mbuo. E^fe^so Sou 1 zaang 15 yiemc taux 23 yiemc, Baulo ninh hiuv duqv, ninh yaac haiz, ninh yaac ceng taux E^fe^so Zingh nyei sienx fim. Ninh hiuv duqv ninh mbuo nyei hnamv, zoux bun ninh mbuo zoux, haiz mienh gorngv taux naaiv norm jiu-baang gengh hnamv haic Tin-Hungh, hnamv haic mienh, zoux bun Baulo gengh maaih orn-lorqc haic. Liuz wuov zuqc hnoi ninh daux gaux weic bun E^fe^so Zingh nyei sienx Yesu nyei mienh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, hiuv duqv Tin-Hungh ganh aqv. Ninh daux gaux hnangv nor. Hnangv naaic se gorngv mbuo buatc taux Baulo daux gaux nyei orqc, ninh mv zeiz daux gaux weic bun deix mienh a'hneiv ninh. Ninh mv zeiz daux gaux weic bun deix mienh oix muangx nyei daux gaux waac. Mv baac ninh daux gaux weic deix mienh bun ninh mbuo gengh zien-zien nyei haih hiuv duqv Tin-Hungh. Maaih i nyungc yiem naaiv oc, mbuo hoqc taux da'yietv nyungc, Baulo ceng E^fe^so Zingh nyei Yesu mienh. Yiem E^fe^so Sou 1 zaang 15 yiemc taux 16 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, weic naaiv, weic haaix nyungc orqc? Weic zuqc mbuo butv zoih yiem Yesu Giduc, weic zuqc Singx Lingh ceix nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Weic naaiv yiem yie haiz meih mbuo sienx Ziouv Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei mienh, yie maiv dingh liouh nyei weic meih mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Haaix zanc yaac daux gaux yaac jangx taux meih. Haaix zanc daux gaux yaac jangx taux meih mbuo. Baulo ninh haiz i nyungc. Ninh haiz i nyungc dongh biux mengh gorngv mv deix mienh, mv norm saengv nyei mienh, mv norm jiu-baang nyei mienh, maaih mv deix i nyungc mbiuv gorngv ninh mbuo gengh zien sienx Yesu nyei mienh. Maaih i nyungc mbiuv, haaix nyungc mbiuv orqc? Ninh mbuo sienx Ziouv Yesu. Mv daan hnangv, da'nyeic nyungc yaac hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Duqv njoux nyei sienx fim orqc, duqv njoux, ninh mbuo hnangv naaiv sienx Yesu orqc, duqv njoux nyei sienx fim se mbuoqc Yesu zoux Ziouv orqc. Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo sienx Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu. Sienx Yesu orqc, ninh gorngv duqv njoux nyei sienx fim se mbuoqc Yesu zoux Ziouv nyei sienx fim. Ninh mbuo sienx Ziouv. Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo oix gorngv naaic, mbuo gorngv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Zeiz nyei, Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, dongh mbuo zipv Yesu zoux Ziouv nyei ziangh hoc. Dongh mbuo zipv Yesu zoux Ziouv yiem mbuo nyei maengc, Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic duqv Singx Lingh yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Baulo ninh gorngv yiem Lomaa Sou 10 zaang 9 ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Ninh gorngv eix leiz nor, se gorngv meih nyiemc Yesu zoux Ziouv, sienx Yesu mienh hnangv nor. Mv zeiz gorngv meih nzamc mv deix waac, mienh dorh jienv meih nzamc mv deix waac nor meih sienx Yesu. Mv baac Baulo mengh mengh nyei, ninh gorngv se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv. Maaih deix mienh ninh mbuo gorngv, mienh gorngv, O Ziouv aac, ninh mbuo gorngv Ziouv aac nyei. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou naaiv, mbuo nyiemc Yesu zoux Ziouv fai gorngv mbuo heuc Yesu zoux Ziouv naaic ndo nyei. Ninh gengh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Naaiv Lomaa Sou 10 zaang 9 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv taux, se gorngv mbuo mv daan gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc ninh zoux Ziouv hnangv, mv baac mbuo sienx Yesu orqc hnangv nor, ninh daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih. Naaiv kuv fienx orqc. Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, yie mbuo sienx orqc. Ninh gorngv, yie mbuo haiz mienh gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo naaiv sienx Ziouv orqc, mbuo mbuoqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo muangx Tin-Hungh waac mienh. Da'nyeic nyungc mbiuv orqc, se hnamv Tin-Hungh zuangx mienh. Hnamv orqc, ninh gorngv hnangv Tin-Hungh nor hnamv. Naaiv se benx siev maengc nyei hnamv orqc. Norm jiu-baang nor, Baulo ceng ninh mbuo ih zanc. E^fe^so Zingh nor, Baulo ceng taux ninh mbuo, ninh gorngv, O, yiem yie haiz liuz meih mbuo sienx Yesu yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Mbuo mv daan hnamv Tin-Hungh, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Ninh ceng taux ninh mbuo naaic orqc. 40 hnyangx jiex liuz, korv-fiqv gorngv fu, 40 hnyangx jiex liuz, ninh mbuo ndortv hnamv. Ninh mbuo mv hnamv Tin-Hungh, ninh mbuo mv hnamv mienh, ninh mbuo ndortv da'yietv hnamv, ndortv jienv jiex nyei hnamv. Mbuo mienh nyei waac faan daaih gorngv ndortv daauh dangh nyei hnamv. Laauc Yaangh Sou 2 zaang Da'nyeic yiemc taux da'feix yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh mbuo ndortv daauh dangh nyei hnamv yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo buatc taux oc, se gorngv oc ninh mbuo mv faix fim nyei, mv gunv gorngv jiez gorn ninh mbuo hnangv nor, mv baac zungv yietc doic mienh mv gaengh jiex hnangv, ninh mbuo zungv hnangv nor ndortv mi'aqv. Mbuo hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh, dongh Tin-Hungh hnamv nyei mbuo mv hnamv, naaic mv haih oc. Tin-Hungh naaic dongh hnamv mienh nyei gorn. Hnangv naaic se gorngv mbuo zuqc hnamv nor, hnamv mienh. Mv baac maaih deix gorngv hnangv nor hnamv mienh nor, mienh zoux waaic mbuo yaac hnamv oc. Mv zeiz hnangv naaic. Ging-Sou ninh gorngv hnamv mienh maiv a'hneiv waaic nyei sic. Zoux mbuo mv haih gorngv mienh zoux waaic sic mbuo hnamv gorngv ninh mbuo weic zuqc mbuo hnamv mienh, Tin-Hungh hnamv. Tin-Hungh oc, ninh hnamv gorngv lungh ndiev mienh, mv baac lungh ndiev mienh zoux waaic, ninh oix zuqc daic, ninh oix zuqc bun ninh Dorn daic weic baamh mienh nyei zuiz. Mv deix sienx Ziouv nyei mienh oc, ninh mbuo gengh ziangh duqv doix-dangc nyei dongh norm ziangh hoc. Ninh mbuo sienx Ziouv Yesu, ninh mbuo yaac hnamv mienh gengh benx doix-dangc. Sienx Tin-Hungh, hnamv mienh, benx doix-dangc duqv ceng. Baulo ziouc mv dingh liouh nyei weic ninh mbuo laengz zingh Tin-Hungh, haaix zanc yaac daux gaux weic ninh mbuo. Ninh daux gaux weic haaix nyungc? Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux oc, Baulo daux gaux weic sienx Ziouv nyei mienh. Yiem naaiv E^fe^so Sou da'1 zaang 17 yiemc taux 23 yiemc, Baulo daux gaux buo nyungc. Ninh daux gaux buo nyungc weic norm jiu-baang nyei mienh. Da'yietv nyungc ninh daux gaux oc, Baulo daux gaux bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei za'eix. Yiem E^fe^so Sou da'1 zaang 17 yiemc taux 18 yiemc gorngv, Yie tov mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei Tin-Hungh, njang-laangc nyei Zaangc Diex, ceix Singx Lingh bun meih mbuo, ziouc bun meih mbuo maaih cong-mengh yaac laauc yaangh bun meih mbuo zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh. Yie tov Zaangc Diex koi nqoi mbuo nyei hnyouv bun meih mbuo haih hiuv duqv ninh nyei njang-laangc, ziouc hiuv duqv ninh heuc meih mbuo daaih, bun meih mbuo maaih lamh hnamv oix duqv haaix nyungc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv Tin-Hungh laengz bun ninh nyei mienh siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc. Mbuo buatc hiuv, hiuv, hiuv. Baulo da'yietv nyungc ninh daux gaux weic oc, oix bun mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei za'eix. Baulo tov Singx Lingh ceix bun ninh mbuo maaih cong-mengh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, haih zieqv duqv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv. Hnyouv naaic se dongh mbuo hiuv nyei, dongh mbuo bieqc hnyouv nyei, dongh mbuo hnamv nyei, dongh mbuo cong-mengh. Hnyouv naaic hnamv nyei jauv caux eix naaic mbuo heuc hnyouv. Hnyouv joux waac naaic mbuo hnamv caux eix naaic heuc hnyouv. Cuotv liuz Singx Lingh tengx koi, baamh mienh nyei hnyouv naaic maiv haih mengh baeqc fai gorngv zieqv duqv Ziouv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, cuotv liuz Singx Lingh ken naaic mbuo maiv haih dauh haih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Cuotv liuz Singx Lingh koi mbuo nyei hnyouv gaengh naaic mbuo maiv haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh. Mbuo maiv haih zieqv duqv Tin-Hungh. Ko^lo^si Sou da'3 zaang 16 yiemc ninh gorngv, oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv meih mbuo nyei hnyouv. Oix zuqc zaangh Giduc doz buangv meih mbuo nyei hnyouv ziouc longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh, laanh kuinx laanh, yaac oix zuqc baaux singx nzung, ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung, longc hnyouv laengz zingh Tin-Hungh. Baulo daux gaux bun E^fe^so Zingh nyei mienh, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei za'eix. Ziouv nyei za'eix biux mengh yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Weic naaiv ninh yiem Ko^lo^si ninh gorngv heuc mbuo sienx Yesu mienh oc, oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Maaih leiz gorngv mbuo zuqc muangx, mbuo zuqc doqc, mbuo zuqc hoqc, mbuo zuqc jangx, mbuo zuqc buih, zanc-zanc jangx jienv buangv nzengc Tin-Hungh, buangv nzengc mbuo nyei nqorngv-famv, buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Wuov zuqc hnoi mbuo zorngv mbuo qiemx zuqc oc, mbuo haih jangx duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo haih gorngv Ging-Sou fiev jienv gorngv. Se gorngv Singx Lingh zoux gong yiem sienx Ziouv nyei mienh nyei hnyouv, ninh koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh nyei za'eix hnangv yie gorngv biux mengh yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou. Mbuo mv za'gengh haih hiuv duqv Tin-Hungh se gorngv mbuo mv doqc Ging-Sou. Mbuo mv haih doqc wuov deix mbuo gengh zuqc muangx. Ih zanc zoux jaa-sic daaih mbienc gormx fungc aqv. Nzunc baav naaiv hnangv yie yangh jauv nor, yie yangh jauv mingh yietc norm ziangh hoc fai nor, yie haih muangx duqv yietc buonv Ging-Sou. Zoqc zoqc naaic yiem mbuo nyei maengc nor, hnangv ih hnyangx yie kuinx mbuo, zoqc zoqc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo yietc hnyangx oix zuqc muangx yietc nzuonx Ging-Sou yiem Tin Deic Douh mingh taux Laauc Yaangh Sou, zoqc zoqc. Naaiv yie gorngv taux zoqc nyei jauv. Mv zeiz gorngv yietc nzunc hnangv. Zorngv jienh wuov deix naaic yietc i hlaax nyeic ninh zungv muangx ziangx mi'aqv. Mbuo zoux haaix nyungc baac mbuo zanc-zanc oc, mbuo mienh waac heuc 朝夜非分. Lungh muonz zanc bueix njormh mv njormh jiez sin daaih mbuo yaac muangx, yangh jauv mbuo yaac muangx, jiez sin mbuo yaac muangx, nzaaux jienv yienv mbuo yaac muangx. Mbuo zanc-zanc hnangv nor, se gorngv mbuo bun Tin-Hungh waac zanc-zanc hnangv nor zoux jienv yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo ndongc haaix jangx taux naaiv ninh gorngv zaangh buangv naaic hnangv nor zaangv oc. Oix zuqc zaangh Giduc nyei doz buangv meih mbuo nyei hnyouv, ziouc longc nyungc-nyungc cong-mengh laanh njaaux laanh. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, se gorngv mbuo mv bun Tin-Hungh waac zaangh buangv yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo mv daan gorngv zuqc doqc Tin-Hungh waac, zaangh Tin-Hungh waac, mbuo yaac zuqc longc Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc nyei. Da'yietv jiex wuov nyungc, Baulo tengx E^fe^so Zingh jiu-baang daux gaux se tov Tin-Hungh koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv daaih. Koi nqoi ninh mbuo nyei hnyouv daaih bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei za'eix. Weic naaiv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hoqc Ziouv nyei waac, jiez gorn oc, mbuo daux gaux, Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie doqc meih nyei waac, tov meih koi nqoi nyei hnyouv gaengh daaih, bun yie haih zieqv duqv meih nyei waac, bun yie haih doqc duqv zuqc meih nyei waac, bun yie haih hiuv duqv Ziouv nyei waac. Mbuo dorh Tin-Hungh nyei waac daaih yungz mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo mv zeiz dorh Tin-Hungh waac, mbuo mv buatc Tin-Hungh waac jienv jaaix yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mv bun Tin-Hungh waac dorh mbuo, mv zaangh buangv ninh nyei waac. Mbuo mienh waac gorngv zaangh buangv naaic, yie mv duqv haaix nyungc baac, se gorngv haaix nyungc baac mbuo haaix dauh mingh dapv youh fai oc, o, yie mingh dapv youh baac yie dapv liuz zengc mv dien oc, mv zeiz oc, mbuo dapv buangv nzengc mingh. Haaix nyungc mbuo zoux zoux buangv nzengc mingh, zoux nzunc duqv mi'aqv. Tin-Hungh waac naaic hnangv nor, mbuo mv zeiz gorngv, o, yie sienx Tin-Hungh mienh, mbuo gorngv dapv Tin-Hungh waac buangv mbuo nyei hnyouv naaic hnangv nor. Maaih camv gorngv mbuo maaih ziex nyungc buangv nzengc mbuo nyei hnyouv, ziex nyungc nzaeng jienv mbuo nyei hnyouv, ziex nyungc baeng jienv mbuo nyei hnyouv, ziex nyungc yuoqc jienv mbuo nyei hnyouv, ziex nyungc baeng jienv oc. Liuz mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei waac gorngv haih dapv buangv Tin-Hungh waac yiem mbuo nyei hnyouv. Maaih deix zungv dapv yaac aax Tin-Hungh waac yiem mbuo nyei hnyouv. Jienv nyei bun mbuo weic haaix nyungc? Weic bun mbuo haih bieqc hnyouv. Bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, haih bieqc hnyouv Ziouv, haih zieqv duqv Ziouv nyei za'eix gengh longx haic. Ninh gorngv zieqv duqv Ziouv za'eix gengh longx haic, hiuv duqv Tin-Hungh heuc mbuo daaih, bun mbuo maaih lamh hnamv, duqv Tin-Hungh laengz jiex jaa-ndaangc bun mbuo gengh hlo haic nyei njang-laangc. Maaih camv gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mv hiuv duqv oc. Ninh mbuo zoux hungh nyei hungh nyei naamh nyouz mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv naaic. Maaih mienh nor, oix benx baamh gen nyei mienh nyei hungh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo gorngv, o, yie caux wuov dauh mienh maaih cien, yie caux wuov dauh mienh maaih cien nor. Wuov dauh mienh naaiv jienv deix, ninh gorngv ninh mbuo maaih cien nyei caux ninh mbuo. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv nzipc oc, jaaix nyei, jiex nyei nyungc-nyungc zingh nyeic. Ging-Sou ninh gorngv, duqv, duqv siouc nyei jaa-dingh ndongc haaix hlo, ndongc haaix njang-laangc. Mbuo haih duqv nyei weic Yesu Giduc naaic, mbuo hnamv zaic nyei. Mbuo baaux nzung mbuo gorngv, Ziouv Yesu, yie hnamv zaic meih nyei hnamv. Fih hnangv nyei oc, mbuo duqv nyei jaa-dingh, mbuo duqv nyei njang-laangc, mbuo gengh hnamv zaic taux tin-dorngh naaic. Cuotv liuz mbuo zieqv duqv Tin-Hungh bun mbuo, cuotv liuz mbuo zieqv duqv Tin-Hungh oc, yietc nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic, hnangv yie gorngv nzunc baav naaic Tin-Hungh bun mbuo camv gorx yiem mbuo nyei maengc, mv baac mbuo zieqv mv duqv. Corc mbuo mv zieqv duqv naaic, mbuo mv haih mbuoqc ninh, mbuo mv haih muangx ninh waac, mv haih ei ninh waac. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv sienx Yesu naaic ndongc haaix longx nor, ga'nyiec maaih ziex nyungc dongh mv longx nyei aax nyei yaac haih yuoqc duqv zuqc mbuo nyei. Corc mbuo mv hiuv duqv gorngv sienx Tin-Hungh naaic ndongc haaix jaaix, ga'nyiec naaic mv maaih jaax-zinh nyei, yaac haih daaih yuoqc duqv mbuo, haih kuangx duqv mbuo nyei. Mv baac se gorngv mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh naaic gengh jaaix haic, gengh longx haic, gengh hlo haic. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zieqv duqv naaic, zuov taux mbuo haih zieqv duqv naaiv liuz, mbuo cingx daaih haih ziangh ei jienv ninh nyei za'eix. Zuov taux mbuo zieqv duqv Tin-Hungh, mbuo cingx daaih haih ziangh ei ninh nyei za'eix. Weic naaiv Baulo ninh daux gaux oc, bun norm jiu-baang nyei mienh, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei za'eix, Tin-Hungh nyei za'eix, oix mbuo zuangv Yesu Giduc. Lomaa Sou 8 zaang 29 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Mv daan gorngv ninh daux gaux weic oix bun mbuo bieqc hnyouv zieqv duqv Ziouv nyei za'eix hnangv. Da'nyeic nyungc, Baulo daux gaux bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei qaqv. E^fe^so Sou 1 zaang 19 yiemc mingh taux 20 yiemc ninh gorngv, yaac bun meih mbuo hiuv duqv ninh nyei qaqv, weic meih mbuo sienx ninh nyei mienh za'gengh hlo haic. Naaiv nyungc qaqv se fih hnangv nyei, Giduc daic mingh, mv baac Tin-Hungh longc bun Giduc nangh daaih, yaac bun yiem tin-dorngh zueiz jienv ninh nyei mbiaauc maengx wuov nyungc domh qaqv. Qaqv dongh bun Yesu daic liuz nangh daaih. Dongh nyungc qaqv naaiv Tin-Hungh bun mbuo. Baulo ninh gorngv oix mbuo, bun mbuo zieqv duqv nyungc qaqv. Naaiv benx da'nyeic nyungc Baulo daux gaux weic E^fe^so Zingh nyei jiu-baang mienh, se bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei qaqv. Naaiv nyungc qaqv naaic hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc Yesu daic liuz nangh daaih nyei qaqv. Baulo mv zeiz daux gaux, naaiv jienv nyei mbuo mangc muonc, Baulo mv zeiz daux gaux tov Tin-Hungh bun qaqv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh mv zeiz gorngv naaic. Weic zuqc dongh ninh mbuo sienx Ziouv wuov zanc, ninh mbuo zungv duqv mi'aqv. Ninh daux gaux tov Tin-Hungh bun sienx Tin-Hungh nyei mienh zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Naaiv mv zeiz gorngv daux gaux tov Tin-Hungh bun qaqv mbuo, mv baac bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mv zuqc tov Tin-Hungh nyei qaqv bun mbuo zoux dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei. Mbuo mv zuqc tov Tin-Hungh nyei qaqv. Weic zuqc haaix nyungc? Sienx Yesu nyei mienh zungv duqv zipv mi'aqv, dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic. Mbuo mv zuqc tov Tin-Hungh nyei qaqv oc. Mbuo mv zuqc tov Tin-Hungh caux mbuo yiem, weic zuqc Singx Lingh zungv caux mbuo yiem mi'aqv. Dongh mbuo sienx Yesu wuov zanc, dongh mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, longc hnyouv sienx Yesu daic liuz nangh daaih, Yesu nziaamv nzaaux mbuo, Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv, Tin-Hungh Singx Lingh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Mbuo mv zuqc tov dorh Tin-Hungh bun mbuo wuov deix mi'aqv. Mbuo mv zuqc tov Tin-Hungh lengc jeiv nyei bun qaqv mbuo dongh mbuo mingh douc kuv fienx nyei ziangh hoc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc yiem Lomaa Sou da'1 zaang 16 yiemc ninh gorngv, mbuo mv zuqc tov Tin-Hungh nyei qaqv mingh douc kuv fienx, weic zuqc haaix nyungc? Kuv fienx se Tin-Hungh nyei domh qaqv haih njoux yietc zungv zuiz-mienh. Mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh bun qaqv mbuo. Nyungc baav mbuo zuqc tov naaic hnangv nor, bun qaqv mbuo haih diev duqv mbuo buangh zuqc nyei sic. Baulo ninh gorngv taux oc, ninh buangh zuqc nyei ziex nyungc naanc zingh. Ninh gorngv, mv baac yie mbuo se hnangv nie-ongx yaac maaih naaiv nyungc jaaix nyei ga'naaiv dapv jienv gu'nyuoz, bun cing hlo jiex nyei domh qaqv se Tin-Hungh. Hlo jiex nyei domh qaqv oc, se yiem Tin-Hungh daaih, maiv zeiz yiem yie mbuo daaih. Yie mbuo oix zuqc, yie mbuo zuqc nyungc-nyungc kuonx naanc mv baac mv suei. Ninh gorngv nyungc baav mbuo zuqc tov qaqv nyei. Mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc mbuo zuqc tov Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo. Mv baac nyungc baav naaic Tin-Hungh zungv bun qaqv mi'aqv, mbuo zieqv mv duqv hnangv. Hnangv nor mbuo zuqc tov duqv zuqc Tin-Hungh nyei qaqv, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Tin-Hungh zungv ceix qaqv bun mbuo mi'aqv. Mbuo ganh zieqv mv duqv ninh nyei qaqv, mv bieqc hnyouv Ziouv nyei qaqv hnangv. Eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Baulo zieqv duqv nyei. Baulo ninh bieqc hnyouv nyei. Ninh cingx daaih gorngv yiem Ko^lo^si Sou da'1 zaang 29 yiemc gorngv, weic naaiv yie zoux gong kouv, longc nzengc Giduc nyei qaqv, dongh zanc-zanc yiem yie nyei hnyouv zoux gong nyei qaqv. Baulo gorngv, Tin-Hungh nyei qaqv naaic zanc-zanc yiem mbuo nyei hnyouv zoux gong nyei qaqv, weic zuqc Singx Lingh zanc-zanc yiem mbuo nyei hnyouv. Ndaangc Yesu nzuonx tin-dorngh oc, ninh laengz jienv gorngv, Yesu ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem Gong-Zoh Sou da'1 zaang da'8 yiemc gorngv, ninh gorngv, ninh oix bun Singx Lingh njiec daaih. Ninh mbuo duqv zipv Singx Lingh oc, Singx Lingh njiec daaih. Singx Lingh oix bun ninh mbuo mingh douc kuv fienx oc, mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, mingh gormx lungh ndiev, aengx mingh jomc lungh ndiev oc. Ninh gorngv taux Singx Lingh nyei qaqv oix tengx ninh mbuo. Hnangv naaic se gorngv mbuo sienx Yesu mienh mbuo maaih Singx Lingh oc, maaih Singx Lingh nyei qaqv tengx jienv mbuo nyei. E^fe^so Sou da'3 zaang 20 yiemc Tin-Hungh gorngv, ei ninh longc ninh nyei domh qaqv yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux gong, zungv haih zoux gauh camv mbuo hnamv duqv taux nyei. Yie gorngv nyei eix leiz oc, Baulo daux gaux bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei qaqv. Weic zuqc Ziouv nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc zoux gong mv baac mbuo zieqv mv duqv, mbuo mv haih bangc taux. Gorngv taux naaiv, ninh gorngv zinh ndaangc maaih dauh mienh butv-zoih mienh. Mv dauh butv-zoih mienh maaih kuaaiv fangx nor, ninh oix longc gorngv kuaaiv fangx. Ninh gorngv heuc ninh nyei bou mingh gormx lungh ndiev lorz mv kuaaiv fangx, weic zuqc mv kuaaiv fangx ninh maaih ziex nyungc ziex nyungc fangx, collection janx nyei waac oc. Maaih ziex nyungc fangx nyei ninh siou jienv, mv baac haaix nyungc fangx maaih nzoih zengc mv kuaaiv fangx mv maaih. Mingh gormx lungh ndiev lorz, ndongc haaix jaaix baac maaiz, ninh longc maaih. Ninh bou gengh mingh gormx lungh ndiev lorz. Lorz mingh lorz daaih lorz, lorz mv buatc, lorz gorx lorz taux ninh nyei biauv, ninh nyei warehouse nor, ninh siou mv deix domh fangx-jaaix nyei dorngx. Liuz ninh mangc buatc m'kuaaiv fangx zungv yiem jienv wuov mi'aqv, ninh zungv maaih mi'aqv. Mv baac weic zuqc ninh maaih jienv, mv baac ninh zungv hiuv duqv ninh maaih, heuc ninh bou mingh wuov lorz. Naaiv naaic hnangv nor nyei aqv. Baulo daux gaux bun mv norm zingh nyei mienh, bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh qaqv. Tin-Hungh qaqv, Tin-Hungh zungv bun mbuo mi'aqv, mv baac mbuo zieqv mv duqv Tin-Hungh qaqv. Yiem mbuo nyei maengc zoux gong, Tin-Hungh nyei domh qaqv dongh bun Yesu Giduc daic mingh aengx nangh daaih, Tin-Hungh bun naaiv nyungc qaqv mbuo. Mbuo zieqv duqv, mbuo bieqc hnyouv Ziouv nyei qaqv nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor. Maaih deix mienh mv hiuv duqv. Haiz gorngv maaih deix mienh mv hiuv duqv Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv naaiv gauh henv jiex yiem baamh gen dauh hiaangx orqv. Maaih mienh zungv mv hiuv duqv naaic, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv yiem ninh mbuo maengc orqc. Mbuo buatc taux hnangv gamh nziex jauv orqc. Zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh mienh naaic, hnangv mienh nzuonx seix naaic yie mv doic gorngv fungc. Weic zuqc yie faix ziangh hoc naaic nyei gux mbuo mv haih njaaux yie. Buatc yie zoux mv muangx waac naaic, kungx gorngv haeqv yie, O, mv dungx mingh naaiv, mv dungx mingh wuov, maiv doic naaiv, maiv doic wuov, janx-daic yie wuov, janx-daic yie wuov nor orqc. Gorngv haeqv jienv yie liuz yie maiv doic gorx. Yie gorngv jiex nzunc mbuo mbuo nyei ong naaic, nyei ong-taaix naaic, ninh hnamv gorx yie dauh ong naaiv, ninh jaic gorx, ninh hnaangx zungv heuc nyei die tengx ninh hiux nyei. Zinh ndaangc zoux laangh nyei mienh gengh kouv nyei orqc. Liuz zungv ninh zueiz jienv ndau hnangv, mv baac yie oix longc forng fai ninh oix longc haaix nyungc naaic ninh zoux nzengc bun yie dauh ong naaic. Mv baac ninh daic mingh, ninh mbuo gorngv, O, meih zuqc mingh bouh ninh nqorngv nor. Yie daaih maiv doic gorngv fungc aqv. Liuz yie mbuo laangz zaangc nyei mienh nor, ninh mbuo tor yie mingh zoux nor, ninh yie faix nyei, yie jangx zuqc nyei buoz ninh mbuo tor yie daaih ndamc jienv caaiv jienv ga'ndiev ndau nor, baeng jienv daaih nauc jienv mingh, daaih haaix jangx nyei buoz zungv haih ndutv nyei, maiv doic gorngv fungc aqv. Mv baac liuz yiem yie sienx Tin-Hungh daaih orqc, yie jiez gorn doqc Ging-Sou. Yiem yie sienx Tin-Hungh daaih liuz, yie jiez gorn doqc Ging-Sou liuz, yie buatc taux Singx Lingh zoux nyei gong, yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh orqc, yiem mbuo nyei hnyouv dauh Singx Lingh nyei qaqv gauh henv jiex yiem naaiv baamh gen dauh hiaangx orqv, bun mbuo hingh jiex deix zungv nzengc. Ih zanc naaic mbuo buatc mbuo hiuv duqv nyei orqc, mbuo haih buatc taux Ging-Sou ninh gorngv, mienh ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex nqaeqv jienv hnangv. Daic liuz ninh i norm dorngx mingh, ninh mv haih nzuonx daaih, mv maaih nyungc haih zoux bun mbuo. Yie zanc duqv bungx nqoi, yie naaic daaih duqv bungx nqoi weic zuqc yie zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc. Baulo da'faam nyungc ninh daux gaux taux, Baulo da'faam nyungc ninh daux gaux bun E^fe^so Zingh nyei mienh, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh ganh aqv. E^fe^so Sou da'1 zaang 21 mingh taux 23 ninh gorngv, ninh bun Giduc zungv gauh hlang jiex yietc zungv gunv ndaamv-lungh nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, zoux hlo gunv sic wuov deix yietc zungv, yaac bun ninh maaih mengh hoc gauh hlo jiex. Maiv daan yiem naaiv gitv lungh ndiev, yiem da'nyeic gitv Tin-Hungh yaac zorqv maanc muotc hietv jienv Giduc nyei zaux-ndiev, paaiv ninh zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, gunv jiu-baang nyei nyungc-nyungc. Jiu-baang se Giduc nyei sin, yaac zoux bun Giduc dunh yunh nzengc. Giduc se dongh bun nyungc-nyungc dunh yunh nzengc wuov dauh. Bun meih mbuo hiuv duqv, bun mbuo zieqv duqv, bun mbuo bieqc hnyouv Tin-Hungh aqv. Maaih mienh camv nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo sienx nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh ninh mbuo naaiv sienx. Maaih mienh gorngv mbuo sienx Yesu ganh, yie gorngv deix waac yietc nyungc ninh mbuo mv hiuv duqv taux Tin-Hungh jauv naaic, mbuo gengh mv haih sienx orqc. Baulo nyei da'faam nyungc daux gaux naaic weic E^fe^so Zingh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, oix ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh ganh aqv. Se gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo jangx jienv, mbuo zieqv duqv, mbuo yaac hiuv duqv Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh gengh hlo haic, maaih lingc maaih qaqv, maaih hatc maaz, ninh gunv nyungc-nyungc. Mbuo buatc Tin-Hungh ndongc naaiv hlo. Hnangv naaic naaic mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo buangh haaix nyungc sic baac beiv taux mbuo nyei Tin-Hungh naaic benx faix-fiuv sic. Yie gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo buatc mbuo Tin-Hungh hlo nor, mbuo nyei sic naaic haaix nyungc baac benx faix-fiuv nyei sic. Mv baac se gorngv mbuo buatc Tin-Hungh faix gorx nor, mbuo nyei sic naaic hlo gorx mv fungc aqv. Mbuo sienx gorngv, se gorngv mbuo sienx gorngv Tin-Hungh gunv nzengc nyungc-nyungc, diemv-diemv qiex mbuo maaih nyei Tin-Hungh bun daaih, nor mbuo mv zuqc nzauh taux njang hnoi sic, weic zuqc Tin-Hungh liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc. Baulo ninh daux gaux weic ninh oix sienx Tin-Hungh nyei mienh bieqc hnyouv, fai gorngv zieqv duqv fai hiuv. Mbuo mienh nyei waac naaic mv gunv gorngv haaix joux baac dongh wuov deix eix leiz orqc. Mbuo zuqc bieqc hnyouv, mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc zieqv duqv. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic ndongc haaix hlo, ndongc haaix maaih qaqv, ndongc haaix maaih hatc maaz. Maaih mienh naaic ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh naaic hnangv nor. Ninh mbuo laaic duqv Tin-Hungh naaic hnangv ninh mbuo zunc nzuih nyei mienh hnangv orqc. Tengx naaiv tengx wuov yie, tengx naaiv tengx wuov, bun naaiv bun wuov yie. Mbuo buatc Baulo ninh daux gaux ninh mv gorngv taux naaic yietc nyungc. Mv norm jiu-baang naaiv oc, mbuo buatc taux ninh mv gorngv taux yietc nyungc gorngv, o, mv deix mienh tov Tin-Hungh ceix nyungc bun ninh mbuo, ceix nyungc bun ninh mbuo, dongh ninh mbuo oix muangx nyei, dongh ninh mbuo oix duqv, ninh mbuo oix maaih nyei. Mv baac ninh gorngv daux gaux dongh Tin-Hungh zungv bun mbuo maaih mi'aqv, bun mbuo zieqv duqv hnangv. Zaangc Diex Tin-Hungh yaac zorqv maanc muotc hietv jienv Giduc nyei zaux-ndiev bun Yesu gunv. Yesu Giduc zoux bieiv gunv jiu-baang, gunv nyungc-nyungc hnangv Ko^lo^si Sou mbuo sienx naaic nyei fai? Se daaih gorngv jiez gorn wuov ninh gorngv, ninh mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc Ziouv gunv jienv nyungc-nyungc. Mbuo sienx naaic nyei fai oc? Mbuo gorngv mbuo sienx Yesu ninh gunv mbuo nyei maengc nyei fai? Naaiv naaic hnangv nor, mbuo zaah taux ninh gunv mbuo nyei ziangh hoc, gunv mbuo nyei ziangh maengc, gunv mbuo zingh ginx, gunv mbuo zorng-zengx, gunv mbuo zinh nyaanh nyei fai? Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh naaic, ninh zoux Ziouv naaic, ninh mv zeiz gorngv gunv yietc norm dorngx. Mv zeiz hnangv mbuo nyanc pizza nor, fietv daaih liuz maaih ziex hengx ziex hengx. O, meih, Tin-Hungh bun gunv norm dorngx. Buoqc zaangc hnoi Sunday nor, yie mbuo bun Tin-Hungh gunv naaiv hnangv. Wuov deix juqv hnoi nor mv zeiz Tin-Hungh gunv, mv zeiz oc. Mv zeiz hnangv pizza nor paaix daaih maaih ziex hengx ziex hengx nyei, maaih hengx bun Tin-Hungh gunv, maaih hengx zeiz. Yietc zungv yietc norm pizza naaic, yietc zungv naaic mbuo ganh nyei maengc naaic bun nzengc Tin-Hungh gunv. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh hnangv nor, jiu-baang se Giduc nyei sin, zoux bun Giduc dunh yunh nzengc. Ninh gorngv taux Baulo daux gaux tov nyei se, tov bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh gorngv nyei, hiuv duqv Tin-Hungh nyei qaqv, hiuv duqv Tin-Hungh hatc maaz. Mbuo maaih lamh hnamv, maaih lamh kaux weic yietc liuz yiem nyei Tin-Hungh. Ninh mv goiv yienc nyei Tin-Hungh, dongh bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Maaih camv gorn ninh mbuo, mbuo buatc taux lungh ndiev maaih ziex nyungc yienc. Mbuo buatc taux mbuo nzuonx seix naaic mbuo mv haih dorh yietc nyungc mingh. Mbuo haih fungx ndaangc hnangv. Mv baac mbuo hnamv daaih mbuo nyei maengc oc, se gorngv meih nzuonx seix, haaix nyungc jienv hiuv jaaix bun meih? Ninh gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Naaiv naaic nduqc dauh Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zieqv duqv ninh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei za'eix yiem ninh Ging-Sou, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei qaqv yiem mbuo nyei maengc, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh ganh aqv. Hnangv naaic nor, mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh. Se gorngv Baulo fiev taux mbuo nyei jiu-baang, ninh fiev zeiv fienx ninh gorngv, yie haiz mienh gorngv taux mienh Baptist jiu-baang. Hnangv ninh gorngv, yie haiz mienh gorngv taux mbuo nyei E^fe^so jiu-baang mienh. Ninh hnangv haaix nor gorngv taux mbuo nyei jiu-baang? Maaih ceng nyei fai gorngv, o, yie gengh ceng laengz zingh haic Tin-Hungh, mbuo gengh sienx Tin-Hungh, mbuo gengh sienx Ziouv Tin-Hungh, mbuo mbuoqc ninh zoux Ziouv, mbuo yaac hnamv Tin-Hungh nyei zuangx mienh. Ninh hnangv nor gorngv fai? Se gorngv Baulo gorngv taux nor, o, mv maaih nyungc ceng fai haaix nor? Baulo nyei daux gaux oc, weic E^fe^so Zingh nyei sienx Yesu mienh, ninh mv tov yietc nyungc, ninh mv tov yietc nyungc ga'naaiv. Mbuo doqc muonc deix hnangv nor, naaiv naaic yietc nyungc mbuo zuqc mangc nqaengc nyei. Mv tov yietc nyungc baamh gen nyei ga'naaiv. Mv tov yietc nyungc baamh gen ga'naaiv bun norm jiu-baang mienh. Maaih deix mienh oc, corc mbuo tengx mienh daux gaux oc, mbuo mv gorngv mienh mbuox, mbuo mv tov ga'naaiv bun mienh, mienh ziouc gorngv naaic mv zeiz tengx yie mbuo daux gaux. Baulo ninh daux gaux mv daan gorngv zoux nyungc zeiv bun mbuo mangc oc, ninh mv tov yietc nyungc baamh gen nyei ga'naaiv. Ninh daux gaux weic bun ninh mbuo zieqv duqv bieqc hnyouv Ziouv nyei za'eix, dongh biux mengh yiem Ziouv nyei waac. Ninh daux gaux weic bun ninh mbuo zieqv duqv Ziouv nyei qaqv, dongh bun Yesu daic liuz aengx nangh daaih nyei qaqv. Ninh yaac daux gaux weic E^fe^so Zingh sienx Yesu nyei mienh haih zieqv duqv, haih bieqc hnyouv, haih hiuv duqv Tin-Hungh ganh. Ih hnoi mbuo mouz laanh sienx Yesu nyei mienh, mbuo qiemx zuqc zieqv duqv, qiemx zuqc hiuv, qiemx zuqc bieqc hnyouv Ziouv nyei za'eix, Ziouv nyei qaqv, caux Ziouv nyei, Ziouv ganh aqv. Maaih camv nyei mbuo gorngv mbuo sienx Yesu, mbuo gengh zieqv duqv naaiv nyei fai orqc? Mbuo mangc taux naaiv nor, dieh nzunc mbuo daux gaux nor, mienh gorngv heuc mbuo daux gaux weic ninh mbuo nor, daux gaux weic bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei za'eix yiem naaiv Ging-Sou. Daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Ziouv nyei qaqv bun taux ninh mbuo, dongh ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, ninh mbuo haih bangc kaux Tin-Hungh nyei qaqv. Yaac daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zieqv duqv Tin-Hungh ganh yiem ninh mbuo nyei maengc. Hnangv naaic nor, mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, Ndongc haaix hlo, beiv taux Tin-Hungh benx faix-fiuv nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv mbuo maaih haaix nyungc nyiex hniev nyei orqc, tutv njiec yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo lorz dorngx naaiv benx faix-fiuv nyei sic bun taux Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh zungv liuc leiz ziangx dorngx. Ninh koi ziangx Janx nyei hnyouv, bun mbuo haih lorz duqv dorngx mingh buoqc zaangc. Mv baac mbuo zoux nyei gong bun mbuo zuqc zieqv duqv, zieqv duqv Tin-Hungh nyei za'eix. Naaiv gengh Tin-Hungh za'eix bun mbuo mingh norm dorngx orqc. Se gorngv mbuo lorz mv duqv yietc norm dorngx nor mbuo nzauh, mv baac mbuo duqv camv norm dorngx daaih nor aqc duqv ginv. Mv baac mbuo zuqc mangc gaax naaiv Tin-Hungh za'eix bun mbuo fai Tin-Hungh za'eix yiem naaiv Ging-Sou. Ging-Sou mv gorngv mbuo zuqc yiem norm dorngx, yiem norm dorngx, mv baac mbuo zuqc longc Tin-Hungh nyei eix leiz cong-mengh mangc gaax yiem norm dorngx naaiv Janx caux mbuo jiu tong hnangv nor, yiem norm dorngx naaiv mbuo caux ninh mbuo jiu tong hnangv nor, yiem norm dorngx naaiv haaix nyungc tengx duqv mbuo gauh camv, haaix nyungc gauh hoic mbuo gauh camv, haaix norm dorngx gauh mbienc deix mbuo, mbuo dorngx dauh ni, mbuo mangc gaax yiem nyei dorngx njiec fai mv njiec fai ni, caux ninh mbuo jiu tong fai ni. Mbuo zuqc zaah nzengc mv deix jauv mangc gaax naaiv gengh Tin-Hungh za'eix. Mbuo yaac zuqc bangc kaux Tin-Hungh qaqv oc. Cuotv liuz Tin-Hungh qaqv koi Janx nyei hnyouv, koi nqoi daaih naaic, bun yietc fingx mienh bieqc daaih longc ninh mbuo dorngx naaic aqc nyei bun ninh mbuo. Mv baac jienv jiex dongh mbuo mbenc nyei ziangh hoc naaic, yie hnamv jienv gorngv mbuo nyei jiu-baang dongh mv caamx naaiv oc, mbuo bun mbuo oc haih zieqv duqv, haih hiuv, haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh ganh. Mbuo bangc kaux Tin-Hungh. Mbuo bungx hnyouv goux jiu-baang nyei mienh, longc hnyouv nyei lorz dorngx. Mv baac mbuo nyei maengc, mbuo gorx-zeic maengc, mbuo bangc kaux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei maengc. Mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh nyei qaqv, bun Singx Lingh liouc Tin-Hungh ceix nyei nyungc-nyungc fuqv bun taux mbuo nyei maengc. Liuz mbuo buatc Tin-Hungh nyei buoz zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Yiem faix-fiuv nyei sic yaac buatc Tin-Hungh nyei buoz zoux gong. Yiem hlo nyei sic yaac buatc Tin-Hungh zoux gong. Yie buatc Tin-Hungh zoux gong ziex nyungc yiem mbuo jiu-baang oc. Dongh ninh liuc leiz lorz mienh daaih tengx mbuo zoux deix sou, Tin-Hungh yaac liuc leiz ziangx. Yietc kang yietc kang buatc Tin-Hungh, yietc laamz yietc laamz buatc Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Yie gengh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Se gorngv mbuo zoux horpc Tin-Hungh oc, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nor, yietc kang yietc kang naaic Tin-Hungh liuc leiz ziangx. Se gorngv mbuo zoux mv horpc Tin-Hungh hnyouv nor, mbuo nzauh dongh naaic aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc zaah Tin-Hungh nyei waac, zaah Tin-Hungh nyei Ging-Sou, bun mbuo zuqc zoux ei jienv ninh za'eix, bangc kaux ninh nyei qaqv, dongh ninh bun mbuo nyei qaqv, liuz mbuo hiuv Tin-Hungh camv faaux yiem mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Zaangc Diex, Baulo nyei daux gaux weic E^fe^so Zingh se benx yie mbuo nyei daux gaux ih hnoi yiem naaiv Mienh Baptist jiu-baang. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv daaih gorngv yie mbuo hiuv duqv Ziouv, yie mbuo sienx kaux Ziouv nyei mienh, yie mbuo longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx Ziouv nyei mienh. Zaangc Diex, sienx nyei mienh yie mbuo zuqc maaih mbiuv oix zuqc biux mengh taux Ziouv nyei hnamv bun taux Ziouv nyei mienh. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo tov nyei ih hnoi, hnangv Baulo tov weic E^fe^so Zingh nor, tov Ziouv bun yie mbuo hiuv duqv meih nyei za'eix. Meih nyei za'eix biux mengh nyei naaiv Ging-Sou. Zeiz nyei, maaih camv yie mbuo doqc Ging-Sou nyei nzunc baav yie mbuo mv bieqc hnyouv. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng porv mengh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac Ging-Sou, liuz bun yie mbuo gengh maaih hnyouv ei jienv Ziouv nyei waac Ging-Sou, maaih hnyouv mbuoqc Ziouv nyei waac, maaih hnyouv muangx Ziouv. Yie mbuo cingx heuc meih zoux yie mbuo nyei Ziouv. Yie mbuo mbuoqc meih. Yaac fih hnangv nyei, Zaangc Diex, tov Singx Lingh nyei qaqv zoux gong yiem yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Yiem yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc, Singx Lingh zungv zoux gong, Singx Lingh qaqv zoux gong. Zaangc Diex, yie mbuo sienx dingc meih zoux jienv mingh zuov taux yie mbuo nzuonx seix fai yie mbuo buangh Ziouv. Weic naaic bun yie mbuo zieqv duqv naaic, bun yie mbuo bangc taux Singx Lingh nyei qaqv zoux gong, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie mbuo gauh qiemx zuqc hiuv Ziouv gauh camv jiex nyungc-nyungc. Tov Ziouv bun yie mbuo mouz laanh mienh jienh, bun yie mbuo jorm hnyouv, bun yie mbuo ziepc zuoqv nyei zanc-zanc hnoi-hnoi lorz qangx daaih, zoqc-zoqc lorz qangx daaih caux Ziouv jiu tong, yiem ninh mbuo daux gaux, yiem ninh mbuo doqc Ging-Sou. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Ziouv nyei en gengh nzie jienv yie mbuo. Yie mbuo taux naaiv ih hnoi naaic weic zuqc Ziouv nyei en hnangv. Weic zuqc maaih mienh camv nyei ninh mbuo mv haih duqv daaih naaiv. Mv daaih gorngv yiem yie mbuo dorngx, yiem ganh norm dorngx camv nyei. Yie mbuo mangc ndie-sai biauv gengh buangv nzengc mienh, baengc mienh. Maaih ziex nzangc mienh, ziex setv mienh ninh mbuo mv haih jiez sin, mv haih dongz, mv haih mingh, mv haih daaih. Yie mbuo haih mingh haih daaih naaic, Tin-Hungh nyei en nzie jienv bun yie mbuo mv dungx la'kuqv faix-fiuv sic. Mv deix naaiv yie mbuo funx faix-fiuv sic mv baac gengh benx Ziouv nyei en. Zuov taux yie mbuo ndortv mingh nor, yie mbuo se daaih zieqv duqv hnangv yie mbuo nyei mbietc nor, Zaangc Diex. Faix-fiuv nyei yie mbuo zungv jangx taux, zuov taux maaih mbietc nyei baengc fai, yie mbuo se zieqv duqv mbietc se ndongc haaix jienv. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei nyungc-nyungc naaic, Zaangc Diex, yie mbuo maaih nyei weic bun yie mbuo bun nzuonx mingh ceng Ziouv oc, Zaangc Diex. Yie naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.